masukin ke sini. Tarik. Sini. Ini. Lalu di sebelah sini sama seperti yang di sebelah kiri. Tarik sampai kencang. Oke, kita kembali ke sebelah, cek ulang, sudah kencang. Ini kurang kencang, kita tarik lagi. Lalu ini memperkuat supaya tidak meleset. Kita masukkan lagi ke sini, masukkan ke sini. Kita tarik, lalu kita ikat ke sini, supaya tidak meleset. Nah, terus sama seperti ini. Sama. Ini hasilnya kuat, dia tidak akan goyak. Udah.